Shw'mae, shw'mae. Ti'n iawn? Shw'mae. Ti'n iawn? Sut wyt ti? Shw'mae, wan. Shw'mae. Sut wyt ti? Shw'mae. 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 Ti'n iawn? Ti'n iawn? I'm ei. Ti'n iawn? Sut mae? Shw'mae. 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 Ti'n iawn? Iawn. Iawn, sut o ti'n dod? Dwi'n iawn, dwi'n iawn, diolch. Sut ydych chi? Dwi'n iawn. Iawn! Shw'mae! Shw'mae! Helo, ti'n iawn? Iawn, mes! Saba? Shw'mae! Shw'mae! Da, na, na, na. Shw'mae! Ti'n iawn? Shw'mae. Shw'mae. Shw'mae.